Сергей Меняйло сбӕрӕг кодта, горӕтгӕрон район ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цы социалон объекттӕ аразынц, уыдон. Ӕркаст завод «Автоспецоборудование»-йы уавӕрмӕ дӕр. Регионы разамонӕг ма аргъ скодта Чермены хъӕуы 360 сывӕллонӕн цы скъола арӕзт цӕуы, уымӕн. Объект амайынц нацпроект «Ахуырад»-ы фӕлгӕты. Республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Моргуаты Константин куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныридӕгӕн архайынц скъола электрон хызӕгтӕм баиу кӕнын ӕмӕ хъармдӕттӕг системӕйы куыст банывыл кӕныныл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыстытӕ фӕуыдзысты афӕдзы кӕронмӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло уӕлдай ӕргом аздӕхта ахуырадон уагдоны ӕдасдзинады фарстатӕм. Бахӕс кодта скъола нырыккон хъахъхъӕнӕн системӕйы фӕрӕзтӕй сифтонг кӕнын. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ма сбӕрӕг кодта, Дзӕуджыхъӕуы 260 бынатӕн цы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон арӕзт цӕуы, уый дӕр. Объект ӕххӕст кӕнынц нацпроект «Демография-йы фӕлгӕты. Ныридӕгӕн къултӕ агуыридурӕй амайынц, ӕхгӕнынц дыккаг уӕладзыг. Сергей Меняйло бабар кодта рӕвдауӕндоны куыстытӕ афойнадыл баххӕст кӕнын. Уый фӕстӕ регионы разамонӕг бабӕрӕг кодта Беслӕны завод «Автоспецоборудование». Бирӕ рӕстӕг ам куыстой хӕдтулгӕтӕ ласӕн автоприцептӕ уадзыныл. Фӕлӕ абон архайынц металлоконструкцитӕ аразыныл. Уырдӕм хауынц сывӕллӕтты хъазӕн фӕзтӕ, уынгты спортивон тренажертӕ ӕмӕ бандӕттӕ, уыимӕ ма быроны контейнертӕ. Продукци ласынц нӕ бӕстӕйы ӕндӕр регионтӕм дӕр.